Kedamtang Terepo ni Pai Inkoira Phor ni Lakhasir Kep Amreng Constituency along All Party Hills Leader Conference Racharia Song atumpen Kangdang amai Kangni. Kangdang amai Kangni ponahut Amreng Constituency Committee amai phu Rajas Phangcho pensi bangso amai Chipahem phupon. Labangso Kangdang amai Kangni ahut kebang GMEC kilik ahut APHL sia song pen kachipati donjia bang phu atum amen semi pangdakpon. Bangsa hut kaning je pona tengke Amreng Constituency along ke dove ka bangphu Rajesh Phangcho, Bikram Teron, Ovilin Hansel pen James Phangcho, labang pliang bong pen badu le tiket long dun positame alang litum pen chirap cheto dun rapeji pusi maya long ning je pon. Pen chenglok ni litum ni marli tum pen chenglok la pen PS tan itum la te bok terai pen ano ni itum pini chitong rapet lo. Asi pini ni litum dak Amreng Constituency long itum constituency level pen chenglok kadu wen itum pini jingki chingwai pon la son lo. Election ta te bok het lo posin litum poson si kemei ma ke chok yima phan ke litum ang ton ka chingki in sam jin pen litum chikroi sar pen litum chingwai pon lo. Lasi Amreng along abang ke pini report ke long ateng pen kolotang te City na PS pen report ke wana teng pen kolotang te Amreng along abang ke litum EPHLC atum ke higher lo. Nona teng kolotang te. La pen tu ako nilitum pini Central Committee fan kacung di Tubang lah hello, pini litum dak nitum pini executive meeting kacing wai pon along lah hello, anutin atum tala hello ke puge, nilitum Amreng along nilitum dak pini dera bang nilitum bangkli hang lo, dak Amreng local pen, bangkli hang lo, bangkli ki hang bong talon nilitum dai ni rapet lo, la bangkli hello. La penilitum bang pliang bong setame kupin ning ki hoki phik ave pin penilitum chingki chingwai et penilitum ninga klong pen chedon sar penilitum chingwai lo la sinilitum bang pliang bong ga chingwai pen bang penilitum bang pliang bong ke Central Committee nang ning wai non nilitum bang pliang bong ke bang jok le dak Amreng along pen ke long sitanilitum ke chok lo kusinilitum bang pli pen ke chikoi lo. Amreng Constituency along APHLC ke claim ke dam mesen lapen ke haidea jiang ring setami dolo. Jong si kapre ka constituency pen nang kachi jogdun dokok pulote ladak Amreng Constituency along APHLC atum ke claim ke dam katora dokok ji la si badu da nang chi jogdun dedet si ke meji puta CC pen polling station amai phuchun bang atum pen ningje pon riti Amreng CC GS General Secretary Teron Sango akhya yalan likiko sonda tapsi tunda pini arsik jipen ching kitching wai si dak Amreng Constituency APHLC amai kidolo ne tum chirai pondo kadu kawe chidon sar si candidate bang phi tumra chidon lo badu tame kilong links ta chidon lo pusi tum chidon sar lo jirikindeng pen samsing inti karbiang long life